Sa pasada kan mga bareta. Chinese Lunar New Year, maugmang sinabat kan mga Naganyo. Naging makulor ang sentro kan siyudad kan Huwebes, petsa 19 kan Pebrero 2015 sa pagselebrar kan Chinese New Year ngunyan na taon. Kung sa inliwat, nagkaigwaman nin Dragon as in Lion Dance ang mga estudyante kan St. Joseph School na nagtaon ng labi-labing kaugmahan sa mga Nagenyo sa oras na ito. Pagkabanggi, sa rong cultural presentation kan manilain na Chinese dances ang pigpahiling asin ginibo sa pares na lugar kan mga estudyante man giraray kan St. Joseph School. Nagkaigwaman in fireworks display sa paagi Confederation of the Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry. Presente sa okasyon ang mga opisyalis kan syudad sa pamamayo ni Alcalde John Bongat asin ang bagong OIC kan Naga City Police Office na si Police Senior Superintendent Narciso Domingo. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Bagong OIC Director kan Naga City Police Office, nag-asumir na sa pwesto. Police Senior Superintendent Domingo, hulog kan langit, sigon ki Mayor Bongat. Formal nang tuminukaw sa pwesto ang bagong OIC Director kang Naga City Police Office na si Police Superintendent Narciso Damaso Domingo sa isinaginibong turnover of command kan suudma sa mismong headquarters sa Barlin digdi sa syudad ni Naga. Presente ang mga opisyales kan lokal na gobyerno na sinda Alcalde Bongat, Vice Alcalde Legasyon asin Konsehal Rentoy, kung saan nagtaonin mensahe si Alcalde Bongat manungod sa pagpakaray kang pasiorden kang syudad, ngunya na may bago ng hepe. Para man po nindo, kami mga opisyalis ng syudad, I for one, since I became councilor in 2001, never did I call the Naga City Police Office to influence you in your job. Because I believe you know how to perform your job well. Even in the wake of the strained relationship, never did I ever intervene in the affairs of the police, because I know you are in the best position to resolve all issues regarding peace and order. That's how decent your elected officials are in the city of Naga. To protect the welfare of the police, because of this brand new day promising a bright future, not only in terms of relationship, but in terms of better working relationship. Si Alcalde Bongat nagtutubod na inisarong lakdang para mas maging pusog ang relasyon kan gobyerno lokal sa Police Department para sa karahayan asin katrangkiluhan kan lambang namamanwaan. Sa entrevista kay Bongat, sa iyang ipinasabot ang magiging katuyuhan kan pagtukaw sa pwesto ni Domingo asin ang mga crime issues na tataunganin dakulang atensyon. Being equal, maray na igwa na kitang bago, na qualified, tapos siya sa tamang ranggo para ma-earn ang respect. Tapos magibo niya si dapat gibuhon didi sa syudad ni Naga. Second, hulog siya kan langit didi sa syudad. Kung dati day maray ang relasyon, ngunyan, puon ngunyan na aldaw, magiging maray na. Ang relasyon entre kan gobyerno lokal kan syudad asin kang Naga City Police Office. Nasabi ta dati kaya baga igong day baga nagkukortesiya sa gobyerno lokal. Kung huminali si former basta siya nang huminali. Kami nagtukaw, day nag-courtesy. Basic courtesy is the name of the game. Kami temporary yung mga opisyalis lang kan syudad. I can be mayor of Naga until 2019 kung gugustuhan kan man la Diyos. Alagad, ang respeto dapat yaon. Intelligence Fund on hold because they mabaga pipirmahan itong certification. But right now, with the new OIC City Director, he can look into the records and certify that for the period third quarter and fourth quarter of last year, igwang mga nag-i-exister sa police blotter ni mga krimen. Apera kayan, may mga crimes against involving 9165. So yun man lang to ang certification, one of the documents required para maka-release ng Intel Fund for the subsequent quarters.
Si Domingo gikan sa Malaybalay Bukidnon asin nakaagom nin sarong Bicolana na taga Catanduanes. Si General Espina kan Philippine National Police ayuan nag-aprobar kan kahagadan nin pagbugtak nin bakong Bicolano na direktor para sa syudad ni Naga. Sa iyang pahayag, maawot niyang masimbagan asin mabawasan an uminabot sa 1,000 na nakarecord na crime incidents sa syudad ka nakaaging 2014 asin ngunya na primerong kwarto kan 2015. Ayun po, ang unang utos sa ating mayor ay yung sa illegal drugs, motorcycle riding criminals, at illegal gambling, thief robbery. So doon po tayo mag-umpisa, doon po tayo mag-focus, may gagamitin po tayo mga measures para ma-prevent yung crime. After that, kung talagang di na-prevent, we will resolve on crime solution. Ang sangguniang panungsod sa pangenot ni Vice Alcalde Nelson Legacion, nagtauman in suporta kay Domingo sa iyang pagtukaw sa pwesto. Si Legacion nagpaabotin mensahe hali naman sa iyang kairiba sa sanggunian. Sabi na po ni Senior Superintendent Narciso Domingo ang satuya pong bagong OIC City Director kan Philippine National Police na siya ma-atender, maatubang sa sangguniang panlungsod sa maabot na regular session sa Martes. Nonetheless, this early, maabot ko pong ipaabot ang pag-welcome sa iya sa ngaran kan mga pag-iriba sa sangguniang panlungsod. Asin inaasahan ta po na puon po kan sa iyang pag-asumir bilang bagong pamayo kan Philippine National Police digdi sa tuya pong syudad. Mas lalong mapapakaray inot ang relasyon between the City Government of Naga and the PNP pandua si pag-asikaso sa mga peace and order problems within the territorial limits of the City of Naga. Asin matawanan po nin magkakanigong solusyon, meaning mawara na po si mga usual crimes na nangyayari po sa satuyang komunidad. Halimbawa po baga itong manunungod sa illegal na droga, itong illegal gambling every now and then, igwaman po kayan, si itong riding in tandem. Pag nahiling ta po na igwang dramatic improvement in the performance of the Philippine National Police on these areas, masasabi ta po na matrayon po si pagtiner digdin ni Senior Superintendent Domingo bilang bagong OIC City Director. Para sa Anagangunya News, John Breeze. Isyu sa mga subuot nawawarang mga vouchers kang syudad na simbagana. Mayong nawawara. Ini ang igot na pahayag ni Pasensya Tabinas, accountant kan syudad sa subuot na sahot na igwang mga nawawarang vouchers sa iyang opisina. Iyan mga sinasabi, mga nawawarang voucher digdi sa City Hall. Iyan nga ni, nasa COA report na yan, audit finding. Kaya sabi ko nga ni, maski si Isay, pwede man kayan mag-access sa internet. Kung sa transparency, talagang transparent dahil nasa internet ka talaga. Kaya yan sinasabi ngayon, may na unsubmitted voucher. Ano baga ang finding kang COA? Unsubmitted. Anong ginibutang action? Nag-submit. Kaya ang ginibumang kang COA, pag-submit, nagkaigwanin, settlement. Ano ang settlement? Because of the submission of the vouchers and payrolls na sinasabi. And malinaw na sa kunyan, mayo man talagang nawawara. Taano man tawawaraon iyan? Ano man ang purpose kung taano tawawaraon iyan? Natural lang siguro, bako magitang perfectong taho na gabos, magigibo mo ang gabos sa tamang oras, lalong-lalo na pag-abutig niyo sa mga volume transaction. Natural lang siguro, regular lang ang mga nangyayaring araw kanin. Nothing is irregular. Nothing is irregular about this mga unsubmitted vouchers na ini. Dahil COA na mismo ang nagsasabi na mayo man na isubmit na, tinawa na nin settlement,
na iyan, finding ninda na unsubmitted, na isubmit na. Considering, pag na-submit na, mangyari, itong mga pig-submit na ito, yun naman ang sarong hakbang na naman kang COA na ito ipo-post audit. Kaya sa ngunyan, mayo man kita nagsasabi na, ano baga ini, tataunan ta ng meaning, tataunan ta ng kaulugan, mga mandatang kaulugan, yan. Kaya nakakamundo na arugan ni ang mga nangyayari sa ngunyan. Dahil ini, nangyayari man ini sa gabos ng mga gobyerno, kahit na nga ni mga pribado nangyayari man ini. Kaya bako ining na rare na na nangyayari kaya gabos pwedeng mangyari ini o nangyayari nga ni sa gabos man. Kung matatandaan, naging mainit na isyo ini sa syudad kung saan pirang beses nang pinaapod si Tabinas sa sesyon regular kang sangguniang panlungsod. Base sa notices of settlement kang Commission on Audit, 377 vouchers as in 5 payrolls ang naresibikan sa indang opisina as in 10 voucher ang natatada as in isusumite na sa regional office ka nasabing institusyon kaibaan letter of appeal hali sa City Legal Office. Kaya kung susumahon, mayo talagang nawawarang dokumento as in kwarta sa loob kan gobyerno lokal. Para sa mga interesadong taxpayers, pwede sindang magdayo sa City Accounting Office o sa sangguniang panlungsod para ilingon ang nasabing mga dokumento. Huli kan mga pagkaklarong ini, nagpahayag naman si Konsehal Gabriel Bordado manungod sa issue digdi. Haloy na akong panahon na associate kay Mayor Jesse Robredo. In fact, from the very beginning of his government career, yaw na po ako. Kaibanan ko siya sa paglaog niya sa Bicol River Basin Development Program. Kaibanan ko po siya kan ma-elect siya as the youngest city mayor sa bilog na Pilipinas in 1988. Kaibanan ko po siya kan madangog mi na pig-appoint na siya as Secretary of the Interior and Local Government. And sabi ko nga na I was really devastated when he figured in a fatal plane crash kang 2012. Hindi rin nagka-diririk sa kong kinaaban. And in the process kang pag-ibo niya kang good governance model, meaning sabing marahay na pag-gobernar sa tuya pong mga tao, dili po sa city government. Pagbukna ni Mayor Robredo kan sa iyang good governance model, yakon po ako up close and personal. Pagkaibanan po kami, kan gibuhon niya itong triangular model na pagkapahiling po duman ang partnership, ang people's participation, sa ang pag-apod na progressive leadership. Iniyo buttressed by transparency and accountability. Kaya pigtawan kong doon na dai nanggad ako mapabaya na iporsuta ang katotohan na dapat ang transparency and accountability na pigmukna ni Mayor Robredo ipadagos po giraray digdimon yan. And nung ka po ako nagbaliktad ka sa kuyang posisyon, ang question ko lang po duman, si manner of ferreting out the truth. Ang sabi ko, iulit ko po yan sa open session, na on several occasions, I underscore the fact that we have the mechanisms and systems to ferret out the truth. Ang nangyayari kaya, nag-drag on ang issue, igwang sarot dyan ang tirong, grabe si media mileage at our expense. Sabi ko, I will ferret out the truth. I support the pursuit of the truth, but I won't be a part of the pursuit of the political career of somebody in our group. Yan po sa butasan kong tataramon ka Subago. Paragos pa man po, bigari kaming naghahanap kung ano ang katotohanan. And pinaapod bigari si Mrs. Tabinas, ang city accountant, tangaling ipaliwanag si mga bagay na dai pa naiintindihan. And kasabago, bago na naman na issue ang nagbutuha. And I requested the presiding officer na binsan nga ni lihis ini duman sa direksyon kan pag-uurulay, simbago na duman. Maabot na naman yung pirang simana ang isyong ito. Maringaling na simbag ni City Accountant Ching Tabinas ang question manunungkod sa pagharalo katong mga data manunungkod sa cooperative sa kaini mga data manunungkod po sa transactions kan gobyerno lokal. So in other words, ako handa akong magsuporta sa anuman na bagay na mapanuwats ng katotohanan. Kaya nangangalas man ako iba na si Pico Barreta
iba na po sa interpretasyon and liwanag ko po giraray sa pangtulunang beses na mayo pong nawawarang kwarta, mayo pong nawawarang dokumento. Para sa Anagangunya News, John Reese. Mga bagong opisyales kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry nanumpa na. Sa temang Sustaining Local Economic Growth Through Entrepreneurship, ginibo ang General Membership Meeting, Business Forum, as in induction kan mga bagong opisyales kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Inipigatindiran kan mga negosyante sa bilog na Metro Naga. Naging guest speaker sa nasabing pagtiripon si OIC Regional Director ken National Development Authority na iyo si Ms. Agnes Espinas na nagtukar ng 2015 Economic Outlook for the Bicol Region. Asin si Mausadik Mohamed kang IBM na nagtukar ng Sustaining Business Process Outsourcing in Metro Naga. An induction as in oath-taking of officers pinanginotan ni Eduardo Nicolas, Vice Presidente para South Luzon kan Philippine Chamber of Commerce and Industry. Si outgoing President Nicolas Beda Priela iyuman ang nag-turnover kang gavel of presidency sa bagong presidente na si Gilbert Albero. Nagtauman ng mensahe si Priela para sa bagong matukaw na presidente kang MNCCI. Well, of course, the presidency, as president last year, we have basically reestablished or paved the way for the new president, and just to make sure that everything is everything in the chamber is still is as it was as provided in the constitution and bylaws, and paving the way for the new administration to be able to come up with the programs also for the year and the forthcoming years of the chamber. Of course, we had last year we had the celebration of the 10th Bicol Business Week, so that having conducted that for the last 10 years, the Bicol Business, the Halyaw Awards, we said that it's about time that there can be some re-engineering or some repackaging of the Bicol Business Week, which may be presented, done starting this year for the next 10 years again. No? So the new administration will have a leeway to be able to come up with their plans and programs for this year, and I think that's basically the idea of the continuity, sustainability of the Metro Naga Chamber. Sa entrevista kay Albero, sa iyang ipinahayag ang sa iyang mga plano como bagong presidente kan MNCCI. We will continue the normal activities such as the GMMs every quarter. Tapos isa tuyang taonan na Bicol Business Week, and then we will be doing a lot of livelihood trainings to uplift those micro and small businesses to at least develop on a level na magigisindang dakulang tabang sa komunidad in terms of entrepreneurship and taxes sa satuyang syudad. Presente man sa nasabing pagtiripon si Mayor John Bongat asin si Congresswoman Leni Robredo na nagpahiling nin suporta sa organisasyon. Para sa Anagangunya News, Jeff Achas. Ginibong ikaduwang Naga City Sports Summit, naging matrayumpo. Para sa saindang ikaduwang taon sa pagpapusog asin maitukdo ang tamang apresasyon sa sports digdi sa syudad, pigkondusir ka Naga City Sports Office ang 2015 Sports Summit na pigatenderan kan mga manlain-lain na coaches as in sports coordinator sa 27 barangay digdi sa syudad ni Naga. Pigtukar sa summit ang manungod sa effective handling, goal setting asin ang importansya kan sports sa kahovenan. Sigun kay Francis Barha, sports coordinator kan syudad, katuyuhan kan summit na maipaabot sa grassroots level ang importansya kang sports para man sa karahayan kan mga namamanuaan sa syudad. Ang philosophy in coaching, ano yung goal setting ta in making sa team, explain na maray baga ni Father Rex Casubago si programa. Pag nagkagwa kaya ang city ning sarong araw kay na programa, magkakagwa kita ning standard practice. Pag standard, quality of coaching ang makukuha ta. Mas naging komprehensibo ang training seminar kan uminabot ang huring guest speaker na iyo si dating PBA superstar asin man dating Pasig Congressman Robert Dodot Jaworski Jr.
Sa iyang ipinaabot ang dakulang katabangan asin kontribusyon kan mga coaches sa pagmulde nin sarong morally upright citizen asin man sa iyang ipinaabot ang signifikanteng maitatao kan sports sa sarong individual bako lang sa pisikal kundi sa mental asin sosyolohikal na aspeto. Naimbitahan po tayo bilang sa resource sa sports summit. So, I was able to talk in front of different coaches. Kasi alam mo yung mga coach natin, hindi natin sila yung nag-frontliners sa development ng ating mga tao. Kasi they're the ones who know the minds of it's very important and I'm very happy na nagkaroon ng exchange of ideas itulak yung sports Para sa Anagangunya News, John Breeze. Declamation contest kan mga estudyante kan Educare Ginibo. Nagsagibo ni sarong Declamation and Nursery Rhymes Contest ang Naga City Seed Montessori kan nakaaging Miyerkules sa Naga City People's Hall. Sigon ki Elsie Romano, pamayo kan Seed kan syudad, iniginigibo taon-taon para pakusugon ang kumpiyansa kan kaakian sa pagtaram. Siring man, inisarong paagi para mapahiling ang tibay asin talento kan mga kaakian manungod sa public speaking. The objective of this event is to expose the children and really develop the total personality of the children. And this February 18 will be Seed 1 and on February 20 will be the Seed 2 children. Para sa Anagangunya News, Jeff Achas.